Tere päevast ja tere tulemast minu Moodle videokursusele. Selles videos räägime siis foorumist. Ja mina siis vajutan siia lisategevus. Valin foorum. Annan selle foorumile nime. Discussion on... Nagu ikka siia peab siis ühiseid panema. Ja siin on erinevad foorumitüübid. Näiteks igaüks postitab ühe arutelu. Küsimused ja vastused ja tavafoorum kuvatud blogi laadses vormingus, tavafoorum üldiseks kasutamiseks ja üksik lihtne arutelu. Näiteks mina valin siis igaüks postitab ühe arutelu. Ja siia ma võin näiteks kirjutada, et selleks, et saada selle foorumi ees hinne, te peate näiteks postitama ühe arutelu ja te peate näiteks kahele inimesele vastama. Siin te võite valida, millal seda avada ja millal seda saab lõpetada. Manused, sõnaarvestus ja siis liitumisrežiim vaadake, et need võivad liituda valikuliselt või sunnitult ja nii edasi. Alati saab seda spikrit siin kasutada. Kindlasti vaadake neid spikreid ja siia ma tavaliselt panen näiteks punktid ja võib maksimum hinneks panna 10. Neid ma jätan siia vaikimisi. Võib kindlasti lävendit panna näiteks, mis on miinimum hinne. Miinimum hinne võiks olla 6. Ja salvestaja kuva. Ja mina nüüd aktiveerin õpilaste rolli. Ja vaatan, kuidas see välja näeb nende pool. Lisa uus arutelu teema. Siia ma lisan siis teema. Postitan. Ja näiteks, kui ma olen mingi teine õpilane, siis ma saan vastata sellele foorumile. Kui siia tulevad need rohkem postitusi, siis mina pean vastama vähemalt kahele. Tänan vaatamast, head aega!